keme oqıǵansız, ya, sonıń ushın. Ol jerde bólek áyel adamlar jumıs penen támiyinlenedi, и erkeklerdi bólek jumıs penen támiyinlenedi. Ne, birinshi Nókiste ashıp, keyin rayonlarǵa óttim.